Ваша цхьаъ йоьшуш ву. Ассаламу Ӏалайкум, ваша. Хьо хӀун йоьшуш ву? Ва Ӏалайкумуссалам. Марша вогӀийла. Дера ву со доцца, хьаж-Ӏумрат дарна белхаш дуьйцуш долу жайна доьшуш. Иза дика ду. Яханчу вайшин видео чохь элира-кх ахь соьга, хьаж дихкинарш боьлхуш йолу меттигаш юьйцучу хенахь Ӏарафат лам хьахийра-кх ахь соьга. Хьахийра, Ӏарафат лам бара-кх иза. ТӀаккха дийца суна эцу меттигах лаьцна жимма алсам, ваша. Ӏарафат, иза Маккан 22 километр генахь цхьа боккха лам бу. Хьаж дихкинарш Ӏарафат лам тӀе баха буьйлало Зулхьижжа беттан иссолгӀа дийнахь, малх схьакхеттинчул тӀаьхьа. Эцу дийнахь малх чу буззалц Дела хьехавеш, доӀанаш деш хуьлу уьш. Эцу дийнахь Ӏарафате ца кхаьчначунна буьйсанна ваха а мегар ду эцу лома тӀе, сатассалц йолу хан чохь. А, со хӀинца кхийтти хьуна. Со тӀаьхьакхии календарь тӀехь Зулхьижжа беттан иссолгӀа де Ӏарафат де ду аьлла билгалдина хӀунда хуьлу. Эцу иссолгӀа дийнахь хьаж деш берш Ӏарафат лам тӀе боьлху дела ду-кх иза, нийса ца боху ас? Дера боху, иштта ахь ма-аллара ду-кх иза. Эцу Ӏарафат лам тӀехь хоьттина латтар хьаж дарна юкъехь йолу арканашех уггаре а коьртачарах цхьаъ ю иза. Эцу дийнахь Ӏарафат лам тӀе валар шен диснарг, цуьнан хьаж кхочуш ца хуьлу. Цундела аьлла-кх вайн элча волу Мухьаммадо, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, хьаж иза Ӏарафат лам тӀе валар ду. Дика боху, сан кӀант. Ӏарафат дийнахь малх чу буьзначул тӀаьхьа хӀун до хьаж дихкинчара? Цул тӀаьхьа стенга боьлху уьш? Цул тӀаьхьа мича боьлху уьш? Иза дера ду вайшимма Делан пурбанца тӀаьхьа тӀейогӀучу видео чохь дуьйцур, вайшинга хьовсучарна а цунах пайда а хуьлуьйтуш. Дикка, массо а хӀума билгал а деш, дуьйцур ду-кх вайшимма. Дика хир ду. Ваша, тӀаккха делкъан юург яий вай цхьаьний, чӀогӀа мацвелла ву со.